siin eeskaart, mis minu jaoks on täiesti sigri-migri. Kust ma alustan sellise kaardiga? Kaardi juures on kõigepealt vaja aru saada sellest, et kaardistamisel on maastiku vaadatud ülevalt poolt. Mm-hmm. Kui kujutad ette, et see on õhupalliga tõused siia keila kohale ja sealt ülevalt alla vaatad, siis see pilt, mida sealt näed, on tegelikult enam-vähem see sama pilt. Mm-hmm. Nii et kui me võtame aerofoto, siis tegelikult see ongi kaardi alge juba. Sellest hakkab see kaardis on pihta ainult aerofotost. Erinevalt on siin see, mida sa näeksid sealt ülevalt, on siin leppemärkide keeldelt esendatud, mm-hmm. et see on paremini aru saada, sest ega sa saad õhupalli korvist. Väga täpselt aru ei saa, et mis seal metsas on, seal mingid jooned jooksevad, mingid asjad seal on, aga mis see täpselt on. Kaardi peal on see leppemärge kirjas, et see on seal kivi, see on väike teerada, see on lagendik ja seal on näiteks küngas ja nii edasi. Ja siis on vaja aru saada sellest vähendusest, millises vähenduses on kaardi maastik on näidatud. Mm-hmm. See konkreetne kaard, mis praegu minu käes on mõõtkavas 1:5000. Mm-hmm. See tähendab seda, et maastik on vähendatud 5000 korda, et ta sellele A4 lehele ära mahuks. No kui nüüd 1:5000 natuke arusaadavamaks keelde esendada, siis ütleme niimoodi, et 1 sentimeeter selle kaardi peal vastab 50 meetrile looduses. Mm-hmm. 1 sentimeeter ja 50 meetrile. Nii. Kõigepealt võiks kaardil teha kindlaks, kus me asume. Just. Ja no, kuna ma tean, kus me asume, siis ma näitan seda sulle. Me oleme siin selle teeraja otsas. Nüüd, et sellest värvidest lees natuke paremini aru saada, räägimegi kaardi värvidest. Me ei hakka üksikudest leppemärkidest esimeses õppetunnes rääkima, mm-hmm. aga räägime kaardi värvidest. Kaardil on põhimõtteliselt 5 värvi. Kõigepealt on vaja vahet teha lagedatel ja metsastel aladel. Mm-hmm. Lage on kollase värviga. Me näeme siin erinevaid kollaseid toone, sest lagedel on ka erinevaid varjundeid. On selliseid pügatud muruga jalgpalliväljakud, kus sa võid joonis 100% oma kiirust rakendada, on ütleme, põlvini heinaga alasid. Seda täpsutatakse ka kaardi peal, et sa teed vahet, kus saab kiiremini joosta, kus on natuke raskem joosta. Ja metsased alad on siis eelkõige valge värviga. Valge värv on selline lihtne, normaalse läbituvusega mets, kus on hea joosta. Tihti peal on mets mitte nii väga hea joostavusega ja on väga halva läbituvusega mets. See on sellised, kus praktiselt külge ees murrad ennast läbi. Sellepärast me näeme siin ka rohelist värvi. Lisaks valgele on heledamat ja on tumedamat rohelist. Loogika on lihtne. Mida tumedam roheline, seda raskem on sellest maastikosast läbi saada. Nii, aga mis on valge ja roheliste triipudega? Valge ja roheliste triipudega. Seal on nüüd kombinatsioon heast nähtavusest. Seda mm-hmm. näitab see valge. Nagu mm-hmm. normaalses metsas sa näed küll, üsna kaugele näed, aga roheline triibus näitab seda, et liikud on raske. See annab, et see liikumist takistav objekt on ütleme allapoole vööd, seal on näiteks rajutud alusmetsa, on põsan ja alusmaas mm-hmm. või on seal kõrge, tihe, vaarikas ja hein, et seal on raske liikuda. Näed küll suhteliselt kaugele, aga edasiminek on vaevaline. Ja jällegi, näed erineva laiusega joonte vahesid on, jaa. Mida tihedamad jooned, seda vastikum on liikuda, eks? Mm-hmm. seda raskem on liikuda. Mm-hmm. Nii, ja sinine ma eeldame on vesi. Jah, kõik, mis on seotud veega, on siniste leppemärkidega kaardi peal. Selle maastiku peal näed, vett eriti ei ole, on siin servas, on sood ja on soised, mis sa teaks ega vahet sool ja soisel alal. Soo on ikka, kus on päris mm-hmm. mättad ja saab siit alati märga, aga soine võib olla kuival aastajal üsna kuiv. Nii, lähme siit edasi. Nii, meil on paar värvi rääkimata. Siis, jaa, räägime mustast värvist näiteks. Räägime mustast. Üldistatud võib öelda, et mustaga on kõik inimtekkelised objektid pluss kivid. Suuremad kivid joonistatakse ka kaardile, need on mm-hmm. väga stabiilsed objektid, mis maastikul püsivad aastal 100,000 isegi. Ja ülejäänud inimtekkelised objektid, eks ole. Mm-hmm. Teed, elektriliinid, majad, igasugu tehisrajadised, sillad, need on kõik musta värviga. Mm-hmm. Ja sinu kui alga jaoks on see must värv eriti oluline, sest sa liigud esialgu valdad mööda teeradu. Ja need teid ja radu on siin palju. Pideva joonega teed on suured, seal saab vabalt autoga sõita, siis on laia ja ka katkendliku joonega, on väiksemad metsateed, kus ka ütleme, autoga saab veel liikuda. Mm-hmm. Ja siis läheb see kriips mõne leppemärgi juures lühemaks ja kitsamaks. Need on juba jalgrajad, mm-hmm. kus siis sa võinud joosta ja autoga ei saa enam sõita, rattaga saab. Ja ainuke musta värviga objekt, mis ei ole inimtekkeline, on kivid. Üksikud suuremad kivid on sellise musta rasvase täpiga. Ja tehakse ka vahet suurtel ja väiksematel kividel. Suured kivid on ikka sellet üle 2 meetri mm-hmm. kivid juba.
Aga kolm nõrk? Nii, see on kivihunnik. Kolm nõrk on kivihunnik. Ja siis on siin üks selline märk, mida Eestis on suhteliselt arva. Siin on palju. Künka, serv on järelikult siis püstloodis langeb. Mm-hmm. Seda on väga palju skandinaavemad, seal kus on kaljumaastikud. Siin on, no, võibolla on seal nii kunagi mingi ehitis. Ja siis ma näen veel rõngast, millel sees on täht. See on kupits, piirimärk. Tean. Jah, oled näinud. Jah. Nii, siis on mul punased täpid. See on tegelikult pruun värv. Ma loodan, et sa ei ole värvib. Ei, no pruun, just. Pruunist värvist me veel ei ole rääkinud ja see on nüüd, ütleme, siis see värv, millega kõige keerulisem informatsioon on kaardiga näed. Need on pinnavormid. Mm-hmm. Pruuni värviga jooned, mida siin näed, on samakõrgus jooned. Ja nendega näidatakse siis maapinna ebatasasusi, sest meie maa, Eesti maa õnneks ei ole. Lahutasane, mm-hmm. on künkad, on arud, lohud, tipukesed. Ja kõike seda on võimalik kaardi kujutada kahemõõtmelises pildis, eks ole, ehkki nad on ju kolmemõõtmelised mm-hmm. objektid. Ja sellepärast on seda suhteliselt raske ka õpetada, aga kui selle korra selgeks oled saanud, siis sa saad alles tõeliselt orienteerumise mõnust aru. Selge. Nii, kui me siin võtame, mis näiteks see tähendab? Siin sa näed väikesi pruuni täpikesi. Jaa. See on selline huvitav osa maapinnast, mida nimetakse tõngermaa. Tõngermaa tähendab mitte kaardistatavaid maapinna ebatasasusi. See võib olla näiteks titi peal on see sõjaaegselt mingi pommitamise piirkond, kus on palju pommilehtrid järjest ja väikesi maapinna ebatasasusi, mida ei ole võimalik kaardistada. Aga seal liikujale on see oluline teada, et seal on ebatasane maastik ja seal tihti peal ei saagi väga kiiresti joosta, põiklema kui mingi kaugukeste ja künkukeste vahel. Nii, kui ma vaatan siia kaardi servadesse, siis must oli inimtekkeline siis objekt ja et nad on neljakandilised ja eeldama, et need on majad. On ju. Ja on väga õigest eeldatud, need ongi majad. Sellel kaardil, mis meie käes siin on selgelt näha erinevad maastikutüübid. Nii-öelda. Siin põhiosa maastikust on Keila tervisrajad, siin on mets, siin on palju teide, radu, jalgrata ja jooksate ja suusatate jaoks. Ja siia serva jäävad hoonestatud alad. See on elamurajoon ja siin on ilmselt mingi tööstusrajoon. Mm-hmm. See on taraga piiratud ja seal on mingid suuremad hooned. Siin see roheline värv on ka näed teist tooni, kui on mm-hmm. metsa peal. Seda nimetakse oliivroheliseks ja see on põhimõtteliselt on see keeluala. Me ei roni teiste inimeste hoovidesse ja mingisuguse ettevõtte territooriumile. Mm-hmm. Et sellepärast on see spetsiifiline oliivroheline märgistama seda keeluala. Aga need tänavad, mis sealt läbi lähevad loomulikult majade vahel, on kõige lubatud liikumiseks. See võib omaette päris huvitav olla seal tänavate rägastikus. Kaardiga seal UA 1 ja Porgandi 2 leida üles, eks ole. Väga hea, me oleme teinud selgeks kaardi põhised värvid ja mõned objektid. Tundub, et aeg on minna metsa ja hakata vaatama täpsemalt, mis miski pinnavorm täpselt tähendab.